Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 11 hari bulan 11, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngapun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Dagang mit enggau jelan pemesai SME di Sarawak dia tu ulih ngalih berkena ke teknologi gadung ari duit jalik gadung ke bulih 1 bilion ringgit. Ku Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, duit tu kena nyawap SME nyediaka dagang meruan enggau pengepuh dagang tau ke Environment Social and Governance ESG. Duit itu disediakan di gempung kerjasama dua buah konsultan dagang ari menua tumpu serta sebuah bank dagang private kena nyediaka jalik duit ke mudah ngagai raban SME. Ia ke mega Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Merana ke Pukuk madah ke Sarawak bisi potensi nyadi tuai nguna ESG serta nyadi kuasa adap kitu ba industri meruan. Tu ulih dipedari mayuh bengkai inisiatif nyengkam hidrogen, bahan api penerebai meruan serta renewable energy ba pengawak dagang. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke program pembiayaan ngau pemansang iklim inklusif serta pengawak nyain sempekat pemerhati antara tiga entiti tinyedia ke duit jalinya di Kuching. Bisik 150 buah SME di Sarawak nguluk kus tiga harinya. Raban Indai Tunggal patung latih ke pengelandik kena nyungkap pun penatai belanja serta ulih ngidup ke diri. Menteri Pemansang Induk Anak Miat Ngau Pengelantar Raban Bangsa Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah, Indai Tunggal patut ngaul diri empu bak sekedar projek ke ulih nambah ke pun penatai belanja kena nupi diri sebilik. Tunyengkaum ari pihak Yayasan Sarawak ke udah merik kontrak ngagai gerempung Indai Tunggal Pizza kena nyain pakaian sekolah. Pizza menggam merangsang bala kaban ia berdagang nyual kuih rangkai lalu tu ulih nyaup ngamun ke ekonomi Indai Tunggal awak ke ulih nupi diri empu ngau anak sida. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah nerima penemuai merik basa ari pizza ba upis ia di Kuching. Berbangunnya Datuk Seri Fatimah ke megak penyanding penemu pizza merik saran ngagai kaban pizza ngambil nuku ke bidang ti dikemerat ke batiap pampang kena ngigap belanja ke peruja ari perintah menua. Ko ia kaban pizza ba pampang menua pesisir ulih nguji berjalan ke projek ba industri bertanam betupi kelebih lagi ba fertigasi atau ke hidroponik lalu ngena hasilnya nyadi ke pun penatai belanja sida. Tuju penemuai merik basa tu kena madah ke rintai kaban komiti baru ba penggal 2023 nyentuk ke 2025 serta madah ke kalender aktiviti pizza sepemanjai penggal. Upis Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawak Berumah Ngau Local Government MPHLG dekat berjurai ke silik agi bekal apil gerempung pemansang ngagak rumah ngau reta Tanah Sarawak Sheda ngambil ngerembai ke deposit perumahan ngau skim bantu bayar pulai baru HDRAS ngagai semua projek ngagak rumah di menua tu. Sapi Menteri MPHLG Datuk Michael Tiang Ming Tee madah tuju yang ngambil ke rakyat Sarawak ulih ngasai ke penguntung ari inisiatif HDRAS disedia ke Perintah Sarawak. Ko ia MPHLG dekat berjurai ke silik agi bekal perkaranya ngau Sheda kena beri penguntung perumahan ke jauh mana agi ngagai rakyat Sarawak ke patut. Ko ia lebuh datai ba tahun 2030 ila ukai semina ngasai ke pemansang ekonomi Timuruan tak rakyat Sarawak kelebih agi ari raban B40 ulih bisik rumah ke diri empu. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke roadshow rumah ngau reta tanah Sheda Pampang Kuching 2023 bak sebengkah palan berbeli ke barang di Kuching. Ari bantu Sheda MPHLG sedia nyaut peminta baru ngagai polisi pengawak berumah kelebih agi inovatif kena nangkup peminta nyedia ke mayuh agi rumah ngena model berpuguk ke raban bangsa awak ke penghidup orang ke diau di negeri jauh mana agi serta selampur ungkup rakyat Sarawak. Agensi Koordinator Pemansang Greater Kuching GKCDA dekat niri ke kilang pemprosesan mungkus ngau nyual padi berau bak sitak Dewan Kaunsil Negeri Mambung. Berdua harinya pegawai tadbir khas GKCDA Datuk Ik Pahun Joik empai lama tu tadi bisi nemuai berjalai ke pengawak ngagai siti ari kilang pemprosesan padi kena berarti ke cara ngau tadbir urus pemprosesan padi ngagai berau di pejalai ke. Ku ia prosesnya dekat dikena lebuh berjalai ke projek ngagak kilang ngumpul pemprosesan serta mungkus padi payak ngau bukit ke dekat digagak ba kampung Benguh Pedawan ti dipelabak belabuh dalam tahun baru. Datuk Ik Pahun madah ari kerjasama begulai ngau raban bangsa ke dia bandurnya ia bisik pengandal ke pemasaran kolektif moden ti efektif berjalai ke tangkup pengawak berguna kena ngada ke marketing ngau peminta baru. Ngau tu orang bumai di Sarawak ulih mansang serta ngetan ke cara bumai asal sida. Berbangunnya kilang ke di Abbas iatu ianya kompeni ari menua tumpu ti ngemerat ke nyaga mayuh macam bangsa berau asal serta pemansang industri padi ari menua tumpu di Sarawak. Perintah Sarawak melabak ke pansik skim Saraan Perkhidmatan Awam SSPA meri penguntung ngagai orang ke gawa perintah di Malaysia nyengkaum pengereja pengawa perintah Sarawak. Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki madah, Upis Pengereja Pengawa Perintah JPA udah nyediaka pelasar khas ngau cara kena nentu ke pansik SSPA ke baru ulih dipejalai ngau nakap pemanah. Ku iya sistem saraannya patut diperhati ke baru laban ke penudi sistem saraan cara selampur di pejalai ianya ba sistem saraan Malaysia dalam tahun 2002 suba. Bisi tiga skop pansik ke diperhati penjawatan ngau organisasi bekal struktur perkhidmatan ngau skim perkhidmatan. Skop kedua bekal gaji ngau elawin ti fokus ngagai struktur gaji, elawin ngau kemudahan kebukai. Lalu skop ketiga ianya bekal pengurusan bakat, ti mungkur prestasi ngau kompetensi, pemansang kerjaya, upah, isu tata tertib serta ngetu ke orang gawa. Teks jaku ya dibaca Direktur Unit Pengurusan ngau Human Resource Development, Upis Premier Sarawak Datuk Ismail Muhammad Hanis. Datuk Amar Muhammad Abu Bakar megang harap ke JPA ulih mansik perkaranya nitiah ke gaya utai kenyadi. Yang beri contoh ti berkaul ngau tiga batang skop tu ianya penyuntuk jawatan atau ke batang pengawak ba skim-skim min baka skim pemadah, pustakawan ngau sains. Lalu lebuh nyebut jawatan khas untuk penyandang KUP bisi penanggul bak proses milih ngondur gawa ari JPA kelimpah atur perkhidmatan terit tinggal nusah proses milih bak KUP. Ngaunya udah datai maya ya alai berarti ke sekedap polisi kena mutar ke penanggulnya ngau efektif agi. Berbangunnya Direktur bagi Picin JPA Datuk Muhammad Saiful Ibrahim Madah dikena ngangkat ke prestasi servis perintah pemutus am Komiti Kabinet Pembaharuan Perkhidmatan Awam Bilangan 2 tahun 2023 kena 7 bulan 8 2023 udah bersetuju cara dasar berjalai ke pansia SSPA. Koya SSPA dekat di pejalai berlabuh hari tahun 2025 pengudah proses pansia tibekaul baka sesi libat urus, analisis, pemurnian hasil pansia lalu ke penudi proses pemendar hari perintah. Koya inisiatif negap serta ngangkat ke pemanah hari sukut saraan semampai di pejalai ke JPA kena nentu ke servis perintah terus bersemekih hari tiga batang skop, pembangunan organisasi, kemampanan sistem saraan ngau pengurusan bakat. Kena nentu ke no one left behind bak pansi SSPA-nya yang nesau semua pengereja pengawak Perintah Sarawak sekali ke hari Perintah Besar atau ke Perintah Menua, hari semua skim perkhidmatan anak ngira grade ngambil ke sama-sama merik buah penemu bak pansi itu. JPA menggabisi nyedia ke cara ngenatai kesadang penemu ari link bak laman pansi SSPA. Dekat 7 hari bulan 11 tu tadi, pemayuh sadang penemu ke diterima JPA bisik 103,764 ari 42,036 ikut responden. JPA dekat nembuk ke report interim pansi tu ari tengah merat ke perkara bak kesasamaan saraan bak pengujuan tahun 2023. Institusi pelajar patut berubah bak cara belajar kena merangsang bala nembiak ngebuan pikir lebih kreatif ngau inovatif. Kaban Kaunsil Negeri Pujut Adam Yii Siew Sang madah pelajar patut berubah hari seminat ngapal atau ke ngingat ke utai ke dipelajar ngagai cara belajar ti ulih nyungkak cara berfikir. Ku ia tu berubah hari cara model kilang hasil ke pelajar ngagai model nempak pengajaran ngau belajar nyungkak pikir tinguji pengulih kreativiti ngau inovasi, pengulih mutar ke penanggul serta ngansah penajam penakulan moral bala nembiak. Ia maksud ke jaku tu bab pengerami Anugerah Kualiti 2023 ke diatur College Vocational KV Miri bak Dewan Permata KV Miri. Ia megak nesau tuai bak institusi pelajar baka College Vocational Miri terus ngada ke hasil kreativiti ngau inovasi bak proses ngajar ngau belajar. Tuju pengerami ke bakal tu ulih meri peransang ngagai bala nembiak ngambil ke terus mujur serta nyulut bak semua bidang lalu yang ngarap ke pengerami ke bakal tu ulih terus diatur jemahila. Tangkup pengawak ngau pengulih nembiak kelebih lagi nembiak ke belajar bak palan pelajar tinggi IPT perintah ngau bayar bak bidang dagang terus dikelati ari program New Breed Marketing Entrepreneur NBME. Tuju program baru inisiatif Upis Penyual Bertanam Bertupi Perintah Besar Fama tu kena ngada ke mayuh agi nembiak biak nyengkaum sidak ke belajar ba IPT meri fokus ngagai pengawak nyual online ngau platform digital. Kok Sapit Director General Pemansang Fama Faisal Iswardi Ismail, program NBME ti dipasuk ke Balangur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12-nya berlabuh di pejalai kenyawari tahun 2021 lalu nyentuk ke diatuk Fama udah ngada ke 3,779 ikut orang dagang biak. Nembiak berjalai ke tangkup pengawaknya di Marketing Agent ngena konsep reseller atau ke dropship agrobazar online kena meri awak ngagai sidak ngigak belanja lalu ngujung ke sidak ulih nyadi orang dagang ngena cara digital. Ba penerang berita Fama madah ke kenyau hari tahun 2014 nyentuk ke bulan 9 tu tadi, portal Agrobazar Online ngerekod ke 10,429 orang dagang ngau 33,342 stock keeping unit SKU produk ti diregister ngau pemayuh nilai transaksi terkumpul ianya 12 juta ringgit. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke pagi tu. Ari sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.